Hommikused rahajutud on saade, kus räägime avatult rahaga seotud teemadest. Mina ja Katariina Tint räägin erinevate külalistega sellest, kuidas sissetulekut suurendada, teadlikult kulutada ning targalt ja jätkusuutlikult vara kasvatada. Mõnede külalistega on meil ka kinnine osa, mis avalikku saatesse ei jõua ja kus osalejad saavad külalistele ka küsimusi esitada. Saates laivis osalemiseks registreeri ennast moneysmarterme.eu/hommikused rahajutud. Tere tulemast järjekordsesse Hommikused rahajutud saatesse, kus me räägime inimestega rahast ja investeerimisest. Mina olen Katariina Tint ja täna meil külas on investor Märten Kress, kellega mul tegelikult kohe on väga palju teemasid ja ilmselt väga spetsiifilisi teemasid, millest saab rääkida. Sest ma tean, et Märten ise on väga investeerimisteemas sees, kus juures just need küsimused, et kuhu praegu investeerida, kuidas investeeringuid valida. Märten on ka Äripäevas tihti koolitamas investeerimisteemal. Aga enne kui me edasi lähme, Märten, tere tulemast, aitäh, et tulid ja äkki sa siis räägid paar sõna enda kohta, et miks sina oled siin, miks sa investeerimisega tegeled või kuidas sa investeerimisega tegeled? Ja, tere kõigile. No minu investeerimise suur selline võib-olla hoog läks sinna sisse siis, kui oli töötatud tükk aega valgekraena fondijuhina ja hakkasin ihkama rohkem vabadust, kui võimaldas siis selline palgatöö. Ehk siis oleks tahtnud rohkem valida neid tunde, millal ma töötan, kui kaua ma töötan, mis päevadel ma töötan, päiksepaistelistel vähem, vihmastel rohkem ja nii edasi, et kusagil seal aastal võib-olla 2011-2012 jõudis see mõiste finantsvabadus minu radarile esimest korda läbi ingliskeelse meedia ja sealt hakkas siis kerima selline isikliku investeerimisportfelli sihipärane ülesehitamine, et finantsturgudega ühte ja teistpidi ma olen kokku puutunud ikkagi väga kaua juba, et 1997 oli minu esimene aktsiatehing. Varsti on 20 aastat justkui elukutselisena toimetatud finantsturgudel, aga jah, sellise isikliku investeerimisportfelli poole peal sai alus pandud natuke rohkem kui 10 aastat tagasi ja täna siis suuri tiitleid ma täna endale külge ei riputa, et ma olen selline, võiks öelda, investor, ettevõtja ja lihtsalt rõõmus inimene. Minevikus ma olen olnud siis riigikassa riskijuht paar aastat ja pikalt peaaegu 10 aastat pensionifondide fondijuht. Mul kohe tekib hulgaliselt küsimusi ja ma arvan meie kuulejatel ka. Muidu meil arvatavasti kuulejad on nii sellised inimesed, kes on võib-olla investeerimises esimesi samme tegemas, kui ka kindlasti ma juba näen meie laivis need, kes on investeerimisega pikemalt tegutsenud, kes võivad väga spetsiifilisi küsimusi hakata esitama. Et kui sa vaatad selle professionaalse mineviku poole, et kuivõrd palju see selline isiklik portfelli juhtimine erineb näiteks pensionifondi juhtimisest ja kuidas sinu siis 10 aastat, et kuidas see igapäevane tegelikult fondi juhi töö välja nägi, et mida sa tegid, mida sa analüüsisid ja nii edasi? See on hästi hea küsimus sulle, et tegelikult ma võib-olla isegi saan astuda sammukese varasemasse aega ja öelda, et kui ma tegin finantsökonomeetrias või finantsmodelleerimises Taanis kunagi magistrikraadi, et siis sealt ma astusin uksest välja sellise väga idealistliku maailmapildiga, et missuguseid optsioonide hindamise ja volatiilsuse hindamise mudeleid kõike peaks fondijuhina töötades kasutama. Ja loomulikult nagu natuke tahtsin need asjad kaasa tulla ka enda portfelli haldusesse, kaasa arvatud kõik investeerimispiirangud, deklaratsioonid, hajutamine kõikide võimalike klotside ulatuses. Aga õige pea ma sain aru, et need asjad erinevad ikkagi väga-väga palju. See erainvestori pool ja professionaalse investori või siis teiste raha investeerimise pool. Kas või juba sellepärast, et me ei hakka siin rääkima nendest riskijuhtimise aspektidest, raporteerimise kohustusest nii osakuomanikele, klientidele kui finantsinspektsioonile ja avalikkusele, aga kas või see aspekt, et meil erainvestorina on üks väga-väga suur eelis näiteks fondijuhi ees ja kõik, kes te vaatate, kuulate, ma annan teile 5 sekundit aega mõelda, et mis asi see olla võiks, et mis eelis saab olla erainvestoril professionaalse investori ees,
kellel on kõik võimalikud andmed olemas, kiired andmed, ajakohased, Bloombergi terminalid, et mis asi see olla võib ja tegelikult see vastus on hästi huvitav, et see on aeg. Et meie investeerimistulemus, nii Katariina sinul kui minul, meil ei ole vahet, et kas meie investeerimist tuleb koju järgmise kvartali jooksul, järgmisel aastal või 5 aasta peale kokkuvõttes. Aga fondijuhina on sul ikkagi väga oluline, et sul aasta jooksul see tootlus tuleks. Isegi kvartali jooksul on ju, oleneb kui sagedasti sind mõõdetakse. Professionaalselt pigem on ju aastas korra ikkagi vähemalt ja see on siis see miinimum ajaaken, mille sees tuleb mingisugust tootlust näidata. Aga muidu siis fondijuhi poole peal, nüüd on see huvitav asi, et ma ei tea, kui paljud teavad, kui paljud ei tea, et täna minu fookus on valdavalt siis ETF-id ja dividendiaktsiad, aga elukutselisena ma toimetasin võlakirjade maailmas, mis tähendab seda, et 10 aastat ma haldasin võlakirja investeeringuid, kaasa arvatud siis meil erinevad sihtasutused, ma ei tea, KredEx, Tartu Ülikooli sihtasutus, Eesti Rahvuskultuuri Fond ja kaasa arvatud siis pensionifondides ja umbes seal siuke 250 miljoni euro väärtuses oli neid investeeringuid toona. Ehk mõnes mõttes on ju, kui ma hakkasin oma isiklikku raha investeerima, siis võlakirja maailmast tuli teha see hüppe aktsiate maailma ja seal oli üks hästi oluline aspekt kohe, et võlakirja investorina, et mida me teeme, me alati otsime seda, mis saab halvasti minna. Miks? Lihtsalt sellepärast, et võlakirja investeeringu puhul on ju, anname 1000 laenu nii-öelda või ostame 1000 eest võlakirja. Parim, mis saab juhtuda, on see, et me saame oma raha tagasi ja natuke peale. Kõige halvem on see, et me jääme kõigest ilma. Ehk siis, kuna see kaotusrisk on proportsionaalselt suurem, siis võlakirja investor ja fondijuht tegeleb kogu aeg sellega, et otsib, mis saab maailmas halvasti minna. Aga nüüd, kui ma hakkasin oma raha investeerima, siis ma pidin muutma oma mõtteviisi ja vaatama, et mis saab hästi minna. Jah, riskid peavad olema hallatud, aga missugustel ettevõtetel saab hästi minna, mis maailma majanduses saab hästi minna, et aktsiaturud oleks tõusvad. Võt selline lugu. See on kusjuures hästi huvitav. Ma ise, kui sa esitasid seda küsimust, et mille poolest erinevus on, minu jaoks number 1 erinevus, see sõltub jällegi fondist, vaata, et fondil on tavaliselt paika pandud investeerimisstrateegia, millest nad on nii kinni, vaata, et kui sul on kirjas, et sa investeerid aktsiasse, ega sa kuld ei hakka võtma, sellepärast, et sa nagu näed, et kule, kuld võib nagu praegu ebaselgetel aegadel tegelikult seda portfelli üleal hoida, et minu jaoks on see pigem see vabadus tegelikult eraisikuna, kuigi omaette see on tegelikult piirang, sest meil ei ole kõik need instrumendid kättesaadavad, mis on institutsionaalsetele investoritele võimalikud. Samas teises poolt nagu vabadus väga kiiresti nagu otsuseid teha ja kas või nagu shoppatavad, et tänapäeval teed mobiiltelefoni lahti nagu seda tahan osta, et see reageerimiskiirus võib olla päris nagu suur. Aga kas mul on õigus, et tegelikult sa mainisid nagu selle mõtteviisi muutust, aga see tuleneb puhtalt sellest võlakirja investeeringud versus aktsiaturud ja üleüldse tegelikult üle varaklasside põhised investeeringud? No esimene siuke mõttemalli muutus mul pidi seal toimuma saama jah, et ilma mul oli väga keeruline seda aktsiamaailma avastada ja võib-olla sellepärast need dividendiaktsiad mulle meeldima hakkasid, sellepärast et inglise keeles võlakirjad kannavad nime fixed income instruments ehk siis fikseeritud tulumäära või fikseeritud rahavooga väärtpaberid ja ma olin justkui harjunud, on ju läbi imbunud sellest, et kogu aeg sa regulaarselt saad mingit rahavoogu ja mine sa tea, et äkki dividendiaktsiad selle poolest siis hakkasidki kõige paremini niimoodi külge alguses. Ja kui ma vaatan tagasi oma tehingustatistikat või toonast portfelli seal aastast 2013, 14, 15, siis seal oligi nagu väga-väga turvalisi ettevõtteid. Oligi siuksed Colgate, Palmolive, siuksed tuntud kaubamärgid, väga stabiilse äriga, ükskõik missuguses majandustsükli faasis, tublid dividendimaksjad, aga ega seal seda kasvupotentsiaali ka väga ei olnud, et oma siukses nagu küpsusfaasis või hilises küpsusfaasis olevad ettevõtted. Aga neid mindseti muutusi või mõtteviisi muutusi on siin aastatega tulnud nagu teha veel ja veel, et esimene oli see, mida ma mainisin, teine on kindlasti see, mida meil siin rahaasjade kommuunis ka palju rõhutatakse, et ära keskendu siis
kulude minimeerimisele, et see on see esimene samm, on ju, vaata üle, saa aru, kuhu sul raha kulub, aga siis edaspidi see aur võiks ikkagi minna sissetulekute tõstmise peale, et sinna panna seda aega. Ja noh, ja võib-olla siis veel mingi asi lisaks, et kus ma ise avastasin, et ma võiks seda fookust nihutada, oli siis 2016-17, minu jaoks siis palgatöö 2016 lõppes, kui see ettevõte, kus ma siis fondijuhina töötasin, osteti Danske poolt ära, või Danske oli nimi, osteti LHV poolt ära. Ja siis mul oli vaba aega palju käes, et siis mulle meeldiski nokitseda, on ju, iga päev vaadata oma investeeringuid, timmida ühte ja teistpidi, aga õige pea ma sain aru, et kui ma sama palju aega tegelikult panustaks aktiivse tulu mingite võimaluste leidmisele või aktiivse tulu teenimisele, siis see tootlus sellest või investeeringu rentaablus oleks palju suurem, et mu portfell ikkagi nii kopsakas veel ei olnud, et iga 8 tundi aktsiaanalüüsi tooks nagu nõnda hea tootluse kui 8 tundi aktiivset tööd või mingisugust abistamist on ju kellegile. Ja ma arvan, seda tegelikult võib-olla ei rõhuta piisavalt palju, sest meil erinevates väljaannetes, no ikka nagu tahetakse rääkida sellest, et mis see parim investeering on, et selles mõttes, kus saab lisaks teenida, ma ei tea, pluss 5% lisaks või pluss 10% lisaks, aga samas, kui me räägime, et kokku portfell on seal tuhanded või isegi ei ole 6-kohaline või isegi 6-kohalise alguses on ju, aga need positsioonid on ju võib-olla mingi 5% paned ühte aktsia sisse nagu, et tegelikult välja arutada ja mõelda, et kui palju see täiendava tootluse nagu jaht nagu selle täiendava tootluse osas, kui palju see ennast tasub ära versus tõesti see aktiivne töö. Ja mulle hästi meeldis, Kristjan vist nagu Liivamägi rääkis, et nagu see on piiramatu, mida sa saad aktiivse sissetulekuna tegelikult teenida, on ju ettevõtlus, sina oled nüüd ettevõtja, blogija, ma ei tea, mis aktiivsed sissetulekuid sul veel on, aga see maailm on nagu piiramatu, samas investeerimine on tegelikult piiratud. Ma ei tea, mis on maksimaalne tootlus, mida on võimalik üldse teenida investoril? No, ei olegi piiri ees, eks sellepärast mulle need aktsiainvesteeringud meeldivad, et sa võid kaotada kõik, aga sa võid võita lõpmatult palju, et täitsa tavalised igavad aktsiad ka, me räägimegi dividendi aktsiatest, mis mu portfellis on olnud, ma ei tea, 6, 7 või 8 aastat, ma näengi seal neid tootlusnumbreid 3, 4, 5 korda, on need hinnad kasvanud selle ajaga. Kui me räägime siin krüptodest, siis on sõitu tehtud ka need 10, 50, no ma ei mäleta mingi mitu korda on need tõusud olnud. Kuna mina kaupleja ei ole, siis ma olen näinud ka, kuidas need asjad on ilusti alla tulnud, on ju. Ja kõik selle sõidu läbi teinud enda rahaga ka seal näiteks. Et selles mõttes, ja, no jällegi, kõik on volatiilne, aga ongi, kui palju sa saad aktiivselt tööd tehes teenida versus see, et no okei, julged, kui palju sa julged üldse panustada mingi suure tehingule, mis teeb sulle mingi 1000% aastas. Kusjuures, kui sa rääkisid fondi juhtimisest, ja see, et sa pead 1 aasta jooksul tulemusi tooma, mul kohe nagu tuli mõte ARK fondi peale, mis on hetkel nagu kõvas miinuses, on ju, sest nad investeerivad, jällegi neil on väga tehnoloogia sektor ja seal on selge, et seda tootlust ei tule. Kas siin sa pigem mõtlesid seda, et fondijuhina sa pead ennast tõestama vastu mingit benchmarki, on ju, et sa pead benchmarki aktiivse fondijuhina ületama? No see ARK Innovation Fond on täitsa suur erand ja siuke tektooniline muutus investeerimismaastikul, sellest võime kunagi teinekord rääkida või hiljem, aga pensionifondi juhina jah, et nagu kord kvartalis vähemalt ju mõõdetakse, kas või ajakirjandus on ju, avalikustab mingeid võrdlustabeleid, kuidas sul on läinud võrreldes teiste fondidega sama riskiklassi sees versus igal fondil jah, siis on see oma võrdlusindeks, toona see võrdlusindeks pigem oli sisemine ja nii väga seda ei vaadatud, vaadati ikkagi konkurentsipositsiooni, on ju, et kui sul on igas kastikeses 4-5 fondi, on ju, et kas sa oled esimene, teine, 3., 4. või 5, et siis see oli see kõige olulisem asi. Aasta lõpus, miks neid kukerpalle pidi tegema 1 kalendriaasta jooksul oli ikkagi see, et natuke maksti preemiat ju ka, on ju, ja mida kõrgema positsiooni peal sa olid, seda kasulikum endale finantsiliselt. Aga selles mõttes sa olid aktiivselt juhitud fondi juht, on ju? Aktiivselt juhitud fondi juht ja noh, mina toona nagu, ma õppisin paari aastaga ära selle,
et pidev siblimine ei vii kuhugi ja ma tegin aasta jooksul siuke 2-3 suuremat muutust, sest ega võlakirjade poole peal on lihtne, et lihtne. Sa pead nagu pihta saama sellele enam-vähem, et millal toimuvad muutused intressiootustes. Ma ei räägi nüüd intressipoliitikas, nagu täna on ju, me teame, et intresse järjest tõstetakse, aga võt just nüüd need murdekohad, kus muutub midagi keskpankade sõnastuses, täpselt nii, nagu meil oli sellel nädalal Föderaalreservi puhul, kus muudeti seal pressiteates 1-2 lauset, et edaspidi me enam nii kindlalt ei saa öelda, et me tõstame intressimäärasid. Ehk siis vaikselt võiks nagu eeldada, et see intressimäärade kõrgtase on kusagil ees ootamas. Ja teine asi, mis võlakirjade puhul rolli mängib, on siis see krediidirisk ehk maksejõulisuse risk. Et seal täpselt samamoodi vaatad, kus mingis valdkonnas on riskid kogunemas, on ju, ja siis liigutad raha sealt ära või kui need võimalused on just atraktiivsed, et siis millegi arvelt liigutad raha sinna sisse. Aga tulles tagasi sellele, et millesse sa ise praegu nüüd investeerid, ma hakkasin mõtlema, et kui sa oled tõesti neid nõndanimetatud igavaid dividendi ettevõtteid ostnud seal 15-16, ma arvan, praegu nendega võiks nagu suht rahul olla, vaata, sest praegu kõik inimesed või üks strateegia, mis on täitsa okeilt toiminud, ongi, et stabiilsed rahavoomaksjad, sealt sul tuleb vähemalt see positiivne tootlus, kui see ettevõte maksab dividendi. Et kui palju sa praegu neid hoiad, on sul midagi veel portfellisse lisandunud? Minu portfell täna on siuke 97% aktsiaid vist, ma isegi julgeks öelda. Nüüd muud pudinad on seal siis õppimise mõttes krüptot alates aastast 2016 või 2017, Funderbeamil sai asjad ära testitud, mõned võlakirjad, mida ma isegi portfelli osaks ei loe, mis on siuksed raha parkimise kohad, on ju meelerahufondi ettevõtte all näiteks, kas või pargin osaliselt võlakirjadesse. Et sisuliselt ma olen valdavalt aktsiates ja sellest aktsiaportfellist täna võib-olla ikkagi umbes 2/3 on veel jätkuvalt üksikaktsiad, ülejäänud on ETF-id, et ma üritan läbi aja seda tasakaalu natukene paremaks timmida, et pool ja pool umbes, aga jah, mina olen täitsa see aktsiainvestor ja seal aktsiate all on ka siis kinnisvarafondid erinevad, on ju, börsil kaubeldavad kinnisvarafondid ehk REIT-id. Ja kui sa küsisid seda, et kas midagi on alles ka, siis jah, on terve ports ettevõtteid, mis ongi aastaid portfellis olnud, aga kuidagi nagu jälle olen avastanud, elu on õpetanud, et on hea nina selle peale, et missugused tsüklid, meil sellised keskpikad tsüklid, kuidas nad toimivad ja millal on mõistlik neid hästi turvalisi ettevõtteid portfellist maha müüa ja osta midagi äkilisemat või midagi teistsugust, mis on tsüklilisem. Ja lihtsalt, et tuuagi konkreetne näide, siis enamus selliseid hästi igavaid ja rahulikke ettevõtteid 2020 märts-aprill läksid minu portfellist välja. Lihtsalt sellepärast, et kui ma vaatasin peale, mis seal pandeemiakriisis toimus, siis enamus aktsiaid, mis mulle huvi pakkusid, mida ma tahtsin juurde osta või lisada oma portfelli, sellised kvaliteetsed nimed, olid oma tippudest kukkunud seal 30-40%, võib-olla isegi rohkem. Ja siis ma vaatasin peale paarile tervishoiusektori aktsiale, Colgate Palmolive'i aktsiale. Need kauplesid aasta algusest alates plussis, võib-olla tippudest olid kukkunud 3-5% ja siis tundus maru hea mõte, et need maha müüa ja osta siis asju, mis on kõvasti kukkunud, on ju, ka dividende maksvaid aktsiaid, aga lihtsalt pööritada seda portfelli veidi ümber. Et selles mõttes et nagu öeldakse, et iga kriis annab täiendavaid võimalusi midagi soodsamalt osta, mida aktiivne investor, kui sul on suurem portfell ja tasub ära see töö, et sa paned nagu seda aega sisse analüüsi, siis neid võimalusi hakata püüdma. Aga kas sa ise oled oma portfelli juures jälginud, mis on sinu nagu strateegiline osa, mis on sinu taktikaline osa? Kas sul on selles osas mingi nagu kindel jaotus või ongi instrument by instrument? Ma olen läbi aja vist kõige rohkem teinud nii, et ma panen mingi summa, et mul siin vahepeal käivad need episoodilised kauplemise hood ka peal, on ju, et keegi võiks neist nagu ravida mind terveks, et ei ole neid vaja. See on lihtsalt nii palju stressi, nii palju aega, et tulemus on nagu sisuliselt pärast löön numbrid kokku, vaatan, et aasta peale teenisin heal juhul turuga võrdset tootlust näiteks. Aga ma olen jah pannud siis nagu need absoluutnumbrites summad, et
isegi protsentuaalselt ei oska öelda, et lihtsalt tunnetuslikult, et kui ma panengi kauplemisportfelli mahuks seal 25-30 000 eurot või dollarit, siis ma tean, et iga positsioon, mis ma võtan, on seal 2500 näiteks siuksed kontsentreeritud positsioonid, et mingi mõju oleks ja siis selle rahaga ma seiklen, et noh, krüpto osas sai ka pandud mingisugune piir ette, kui palju ma sinna olen valmis nii-öelda panustama siis absoluutsummas jälle, mitte protsendina portfellist. Ja pigem olen niimoodi toimetanud. Aga huvitav, mina just jälgin seda protsendilist osakaalu, aga see jällegi väiksemate summadega, kui me ei räägi siin miljonitest, võibki tähendada, et kui tegelikult sellist nagu riskijuhtimist järgida, siis ongi mingid väiksemad positsioonid või piiratud, siis võib see tähendada, et minu portfellis on tegelikult mõnikord liiga palju neid üksikuid positsioone. Just tähendavalt tänu sellele, et ma tahan nagu erinevate valaklasside lõikes allokeerida, näiteks mul on siiamaani see kuld 4% nagu sellest nii kinni olnud või mingi krüpto 2%. Selliseid nagu positsioonid sõidavad sisse. Aga mõnes mõttes see on nagu korra siis täiendan, et mõnes mõttes see ongi parim praktika, et noh, kui ma ise ka võib-olla alustajate koolitusel räägin, siis ma ütlen seda sama, et 10-15% portfellist võikski olla see õppimiskooliraha ja seiklemise raha on ju. Ja noh, nagu testi ja vaata, et kas sa suudad seda ületootlust siis turgu ületavat tootlust saada või mitte ja mõõda on ju, ja siis ole enda vastu aus. Ja minu jaoks selle 10-15% kõige suurem tähtsus või roll on siis selles, et see aitab muu portfelliga kursil püsida. Sest noh, nagu maru raske on käte peal istuda, eriti on ju täna seda infot tuleb nii palju sisse, palju asju tunduvad põnevad, tahaks ju ka proovida ja testida ja siis tuleb ahnus sisse, siis tuleb hirm sisse, on ju kordamööda nad käivad. Aga kui sa tead, et enamus portfellist on paigas mingi strateegia või lähenemise alusel, siis, ja sul on see väike killuke, millega seigelda, et siis vähemalt sa saad seda sügelust kratsida, ütleme siis nii, et see aitab püsida pikaajaliselt palju paremini kursil. No põhimõtteliselt jah, algajatel tegelikult ongi mõistlik võtta selliseid strateegilisi pikaajalisi positsioone on ju, et mitte rabeleda ja mitte vaadata iga aasta või iga poole aasta tagant, et nüüd kas see tees nagu toimib või ei toimi, kas peab välja vahetama või mitte. Aga mul hakkas huvitama ETF-idest, kas sul ETF-id on puhtalt ka sellised pikaajaliselt või sa oled ka ETF-ides sees mingid aktiivsemad, lühiajalisemad, taktilisemad strateegiad katsetanud? Ja jälle on muutunud, et üks osa ETF-idest on selline, mis vähemalt ostes ma soovingi, et ta täidaks seda laiapõhjalise hajutatud ETF-i rolli on ju, et ma justkui ostan neid eesmärgiga mitte neid niipea müüa, eks elu teeb vahest oma korrektuure on ju, lihtsalt on vahepeal vaja, ma ei tea, eraisikuna midagi müüa ja pigem investeerid ettevõttel, lihtsalt maksuefektiivsuse mõttes kas või. Et on jah, sellised pikaajalised ETF-id, valdavalt ongi siis laiapõhjalised hajutatud ETF-id, kas kogu maailm või siis mingite regioonide spetsiifilised. Siis teine kategooria on sellised pikad petid on ju, natukene siuke sektoriaalne panustamine, natukene temaatiline investeerimine, et kuidas kunagi. No näiteks hea näide on see, et 2020-2021 ma tundsin, et ma ei oska välja valida neid väikseid tehnoloogia ettevõtteid, et ma ei ole harjunud neid analüüsima, nii kui ma bilansile ja kasumiaruandele peale vaatan, siis ma saan nagu rabanduse, kuna neil raha ei ole, muudkui põletavad seda raha, et minu käsi ei tõuse neid ostma. Ja siis tundus, et üks kõige lihtsam viis on leida üles ETF, mis näiteks valib välja siis pilvetehnoloogiat rakendavad ettevõtted on ju, või mingid siuksed software as a service ärid, SaaS ärid ja panustada siis on ju sellele korvile. Ja kolmas kategooria on siis jah, et kui vahel on see kauplemispisik jälle niimoodi näpistanud, et siis läbi ETF-i on maru hea võtta selliseid taktikalise positsioone ka, et noh näiteks kes mäletab 2020 aprill oli meil see kuu siis ju aprill-mai, kui korraks nafta hind käis meil negatiivse poole peal ja kogu see ESG maailm oli siis nii väga pildis, et põhimõtteliselt tundus, et naftafirmad panevad kohe homme oma poe kinni. Ja mul on portfellis päris palju energiasektorit ja toona ka alguses ostsin hoogsalt pandeemia alates juurde märtsis,
aga siis, kui ikkagi nafta hind käis negatiivse poole peal ära ja minu peas läks see matemaatika katki, et asjade hind peab olema pigem positiivne, mitte negatiivne, siis ma tundsin, et ma rohkem ei julge osta. Ma ei saa aru, miks on Exxon parem kui Chevron või Shell versus Total. Ja siis ma ostsin energiasektori ETF-i. Et kohe on ju ühe ostuga me saame selle hajutatud korvi ja seda asja ma hoian nagu siiamaani tollest hetkest ostetuna. No siin on jah, see väga hea tegelikult põhimõte, et ongi võimalik lihtsalt, et kui sa näed strateegiliselt, et selles mõttes taktikaliselt, et mingi sektor võib outperformida või näiteks sa ütlesid cloud computing on ju, see on tegelikult pikaajaline trend, siis puhtalt säästa aega selle analüüsi pealt tundub hästi mõistlik nagu võtta seda fondi. Lihtsalt siin ongi see küsimus, kui palju sa jällegi viitsid neid numbreid nagu jahtida ja vahtida. Mul on samamoodi, ma hetkel olen vaatamas nagu pangandussektori poolega, siin tekib küsimus, et kas ma tahan neid analüüsida, kui palju aega ma nagu viitsin kulutada versus see, et ETF on nagu hästi lihtne leida. No vot täpselt, et mul on see mingi virtuaalne investeerimisklubi, miljoniklubi ja seal on mitu korda jutuks tulnud, et sageli inimesed vaatavad siis, et mis on parasjagu siuke kuum teema on ju või midagi, mis toimub turul, et tahaks nagu kohe sisse hüpata ja sellest asjast kasu lõigata või mingisugused poolspekulatiivseid tehinguid teha, siis sageli need ETF-id, miks nad head ongi sellepärast, et sa saad selle korvi ettevõtetest ja see säästab sul analüüsimise aega on ju, et selle asemel, et läbi käia, siin ongi, täna on päevakorras meil finantssektor, selgelt on ju, võtaks läbi ETF-i, mitte ei panustaks üksikutele pankadele või selle sektori ettevõtetele. Mõned kuud tagasi siin oli meil näiteks teemaks, eesti keeles on siis pooljuhid või kiibitootjad on ju, semiconductors, täpselt samamoodi, minu aju ei suuda nagu nii kiiresti läbi hammustada, ma olen nüüd aastaid proovinud seda kiibisektorit enda jaoks lahti mõtestada, aga ikkagi on ju käsi südamel, pean ikkagi ütlema, et ma ei saa aru, kes seal mida teeb kogu selles pikas ketis on ju. Kusjuures Semiconductors ETF, ma ise olen seda jälginud ja ETF-idega on see teema, et tihti ETF tuleb välja siis, kui mingi teema on pop. Ehk tegelikult, kui kõige esimesed aktiivsed investorid on juba mingi üksikutes aktsiatesse investeerinud, siis fondipakkuja saab aru, et see on nagu kuum teema, teeme ETF-i. Selle Semiconductorsi ETF-iga ma väga selgelt mäletan, ma ise nagu võtsin praegu Semiconductors ja see on minu jaoks ka selline IT-tsükliline sektor, millele nagu panustada langusaegadel, sest ma arvan, et see on pikaajaline trend, kuigi mul on üks ettevõte ka ASML, mida ma nagu üles korjasin, sest ta on, mulle meeldis nende ESG aruanne ja pluss ta oli Euroopas ka, et seda ma nagu hoian kuidagi ja jõudsin need mingi 100+ lehti diagonaalis nagu läbi lugeda. Aga jah, Semiconductors ETF samamoodi sama hästi sõi. See on päris huvitav, et see ASML ka, et ta on minu watchlistis, ta ootab väga seda, et ta tahaks mu portfelli tulla või mina tahan, et ta tuleks mu portfelli. Samas, mina pean jälle tunnistama, et ma nagu ei saa päris lõpuni tast aru, et ma olen kuulanud podcast'e, kus seal külas on kas ettevõtte tegevjuht või finantsjuht ja tund aega räägib sellest, mida nad teevad, kuidas neil on kogu need masinad, mis nad siis ehitavad, et neil on 1000 hankijat, et mingi masina komponent, mis on kiibi tootmiseks vajalik, mida ASML kokku paneb, see ehitatakse nagu 0,5% valmis, siis ta saadetakse kuhugi järgmisse maailma otsa, kus pannakse järgmised 0,5% otsa ja nii ta liigub on ju sadade ja tuhandete hankijate juurest, kes muudkui justkui ehitavad, panevad ühe klotsi juurde, see kõik on nii salajane ja samas neid masinaid müüakse, kui sa vaatad, mitu tükki nad aastas müüvad, siis see tekitab ka nagu sellise imeliku tunde, et okei, et sa müüd siin paarkümmend või paarsada tükki aastas ja sa oled Euroopa üks suurima turukapitalisatsiooniga ettevõtteid, et hästi-hästi huvitav ja omapärane ettevõte. Aga korraks veel nende temaatiliste ETF-ide juurde tagasi tulles, siis ükskõik, kas alustaja, edasi jõudnud või professionaalne investor, minu arust nende temaatiliste ETF-idega on üks asi on väga oluline. Sa pead omale paika panema, ma ei taha seda sõna kasutada strateegia, aga sa pead omale paika panema plaani, kuidas sa seda ETF-i ostad ja kui palju sa teda ostad. Ehk mida ma sellega öelda tahan, on see täpselt nagu see Katariina ütlesid, et nad tulevad välja siis, kui seal sektoris on buum. Mis tähendab seda, et heal juhul sa saad mõned kvartalid
veel seda rõõmu ja siis tuleb ärakukkumine ja see ärakukkumine kestab mitte aasta, vaid 2 ja 3. Vaadake kõiki kanepisektori ETF-e, minu arust see on parim näide. Kui kaua peab ootama? Täna, mis me saame vaadata clean energy ehk siis taastuvenergia sektori asjad on ju täpselt samamoodi, kuidas nad buumi toel tulid turule, kuidas toimus see ärakukkumine 2021 umbes ja siis ei ole nüüd tükk aega midagi toimunud. Et hästi selgelt nagu paika panna, et kui palju ja kuidas sa teda ostad, et ma olen ise oma portfellis täpselt samamoodi näinud, et see cloud computing on ju maru tore oli teda justkui selles tõusus osta, siis tuli langus, vaatad oi, nii palju langenud, ma ostan natuke veel juurde, aga täna on juba selline tunne, et ma ei tea, on ju. Kuigi võib-olla hinna mõttes oleks just mõistlik jätkuvalt regulaarselt sinna sisse panna, aga kuidagi vaata see usk on nagu natukene kõikuma löönud või enam ei viitsi sinna süveneda ja sisse vaadata. Vaata, siin minu jaoks tekibki see teema, miks mõnikord üksikaktsiad on paremad. Sa mainisid seda Clean Energy ETF-i, mina olen loomulikult seda mingi 100+ korda nagu vaadanud, analüüsinud ja mõtlesin ka võtta. Tegelikult vaadates seda minevikku, et esimest korda, kui see Clean Energy ETF tuli, ta tegelikult tõusis ja siis ta langes. Ehk tegelikult, kui vaadata minevikku, need esmased, kes põhimõtteliselt osalesid, ma ei tea, ETF-i IPO-l või nagu ostsid kõige esimesena, nemad tegelikult ei saanudki oma raha tagasi. Ja seal tuleb sisse, et tegemist on nagu sektori tervikuna on ju, me ei tea, mis regulatsioonid, dotatsioonid, mis iganes nagu seda mõjutavad tervikuna. Ja siis hea nõu, mis mina võtsin kuulda, oli see, et ma hakkasin vaatama neid ettevõtteid üksikuid. Et põhimõtteliselt jah, kui ma tahan nagu vaadata või võtta selle ETF-i sisuliselt, ma ju pean nõustuma, et ma iga seda ettevõtet hakkan ostma. Ja siis esimest vaatasin mingi miinus kahjumiga, ma ei saanud aru, nagu vaatasin minevikku, nagu mina siukest üksikaktsiat endale ei võtaks. Vaatasin teist, sama jama, vabandust. Vaatasin kolmandat, sama teema. Ja sisuliselt ei suutnud ennast nagu veenda, et miks ma tahan seda nagu osta. Aga samas, kui leida üksikettevõtetega, seal võivad olla pärlid ehk päriselt nagu ettevõte, mis on näiteks kasumlik, kus on, ma ei tea, mingi konkurentsieelis, et oma turul konkreetselt nagu kaupleb või on tõusutrendis, on ju. Aga see juba nõuab lihtsalt nagu hoopis teistsugust ajakulu analüüsi mõttes. Aga ma siin nagu täiesti saan aru, miks räägitakse või mõned investorid räägivad, see ETF on nagu, lihtsalt teenitakse raha vaata nende ETF-ide pealt. Tegelikult aktiivsed investorid tihti vaatavadki üksikut ettevõtet, sest detailides nagu võib peituda ka palju. Täpselt ja need ETF-id, igasugused temaatilised ETF-id ongi minu arust maru head investeerimisideede allikad. Enamus inimesi ei viitsi lihtsalt seda analüüsitööd ära teha, et võtta kas või see top 10 ette ja vaadata, et kuidas need ettevõtted paistavad, mida nad päriselt teevad ja nii edasi. Aga iga temaatilise ETF-i puhul tegelikult selle töö võiks ära teha täpselt nii, nagu sina kirjeldasid, et sa tegid. Jaa, oota, mitu ETF-i sul on nüüd praegu? Tead, ma ei tea, ma ütlen ausalt, ma ei tea, sellepärast, et erinevalt siin paljudest, kes loovad selliseid kogu portfelli, mingid koond Exceleid ja arvutavad tootlusi, siis mul on iga alamportfelli jaoks heal juhul mul on eraldi Exceli lehekülg, kus ma panen kõik tehingud kirja. Osad portfellid on Google Sheetsis ka, aga ma ei konsolideeri neid kunagi ja täna mul on eraisikuna, jätame krüptod ja muud pudinad välja, siis mul on Interactive Brokersis konto, on LHVs konto, mul on 3 ettevõtet, mille all on investeeringud, 2 neist on Interactive Brokersi konto, et ma enam ei viitsi seda koondstatistikat teha, et see ei anna mulle midagi. Ma vaatangi iga portfelli põhiselt, kuidas sellel läks, on ju. Interactive Brokersis kenasti ära seadistatud globaalne aktsiafond sinna võrdlusindeksiks ja siis ma kohe näen, et kas kogumuse pingutus ja kukerpallid on vilja kandnud või mitte. Ja peamine küsimus, kas emerging markets võtta või jätta? Kes ei tea, arenevad riigid, me räägime 40% on tavaliselt Hiina aktsiaid, aga India, kes potentsiaalselt võiks nagu hästi huvitav, nagu ma olen ise ka käinud niimoodi ühte ja teistpidi, et kui me vaatame nüüd näiteks kas või sellest valgusest, et kus on rohkem kasvupotentsiaali, nii selgelt on ja arenevates riikides justkui on.
nii, siis kui me vaatame natuke tehnilise analüüsi valgusest, et meil on olnud sellised ajaloolised ületootluse ja alatootluse perioodid, mil arenevad riigid on 5, 6, 7 aastat näidanud paremat tootlust kui USA või Euroopa aktsiad. Ja siis tuleb võib-olla 7, 8 aastat perioodi, millal nad on näidanud oluliselt nigelamat tootlust. See, mis on alates 2011. aastast umbes tänaseni tegelikult toiminud. Et arenenud tööstusriigid on näidanud oluliselt paremat tootlust. Ja siis võiks ju jälle mõelda, et miks mitte siis, et kui tuleb see pikaajaline ületootluse faas arenevates riikides, siis võiks ju seda sõitu kaasa teha. Valuatsioonid ehk siis väärtussuhtarvude vaates jällegi arenevad turud on ju oluliselt soodsamad. Seal tuleb alati nagu aru saada sellest, et mitte kunagi need arenevad turud ei kauple samal PE tasemel nagu Euroopa või USA. Et see vahe jääb alati sisse, aga nüüd oluline on see, et kui arenevate riikide keskmine PE on siin, et kas me täna oleme sellest kõrgemal või madalamal. Kui me oleme madalamal, siis nad on justkui atraktiivsed. Ja miks ma nagu selline veidi kõhklev olen, on olnud seetõttu, et lugedes ajalugu ja finantsajalugu ka, siis need arenevad riigid, nad arenevad juba 50 või 70 aastat. On ju. Jah, seal on see progress, aga kui sa ise käisin mõned aastad tagasi Argentiinas, veetsin nagu peaaegu 6 aega, siis sa vaatad seda elu, no ei tule, see inflatsioon on seal ikka 50 või 100% aastas, no ei tule, on ju. Et miks ta siis nüüd järgmise 3 või 5 aasta jooksul järsku peaks teistmoodi olema. Ja seal ma olengi kuidagi ise võtnud selle hoiaku, et pigem vaadata nende riikide poole siis, kes on näidanud head minekut. Vahepeal oli selleks Hiina, nüüd täna rohkem ongi vast India seal eesrinnas, ma ütleks. Ja jah, need muud Ladina-Ameerika riigid on nagu keeruline ja seal osad siuksed Lähis-Ida ja Aafrika on täitsa veel omaette maailm. Ja, ma täiesti jagan seda valu, et kõhklev. Ma olen siin love-hate relationshipiga nende arenevate riikide ETF-idega. Minu üks strateegia, ma kostsin endale Faktori ETF-idest portfelli ja see on puhtalt nagu arenenud riikide Faktori ETF-id ja kes ei tea, mis Faktor on, põhimõtteliselt näiteks saab panustada ainult aktsiatele, mis viimase 6 või 12 kuu jooksul kasvasid kõige kiiremini, eeldatavasti nad kasvavad kõige kiiremini. Põhimõtteliselt tänu sellele teenida seal mingi 2, 3, 4% võib-olla rohkem. Ja siis, kuna ma sain aru, et mul nagu neid arenevaid riike ei ole, siis ma neid võtsin, äkki see oli aasta 2019. Ja siis mu teooria oli see, et ma olen hästi kaval. Siis kui kukub -20%, siis ma raudselt ostan juurde, on ju, siis ta kasvab ilusti, siis ma teenin selle pealt. Ja siis ta kukkus. Ja kukkus. Ja põhimõtteliselt jah, oligi, ma ei mäleta, kas oli eelmine aasta või üle-eelmine aasta juba, kus ma lihtsalt nagu müüsin seda maha, kust see kasv tuleb ja lühiajalisel perspektiivis jah, seal nagu Hiina andis seda nagu kasvu, mida loomulikult oleks võinud mõelda, et nii, et miks ma siin nagu ei ostnud. Aga see turu ajastamine on tõesti, kas see ajakulu ja närvid, kas see on seda väärt. Ja ma olen hästi nõus sinuga, ma olen ka vaadanud need minevikku, on ju, et kui me vaatame, lihtsalt mulle meeldib guugeldada näiteks nende kõige laiapõhjalistamate indeksite fact sheet, on ju, ja seal on ilusti MSCI All Country World Index, on see näiteks, mida Tuleva jälgib, on olemas arenenud riikide indeks ja arenevate riikide indeks. Ja siis sealt tegelikult nagu on näha, et viimased 10 aastat, jah, on see USA tegelikult on see, kes primaarselt seda tootlust tõi, aga eelnevad jällegi 10 aastat oli nagu arenevad riigid. Ja siin nagu jälgidki, et kas tuleb see nagu muutus, vaata, et kas see 10 aastat äkki tuleb jällegi nagu siuke vahetus on ja, või ei tule, ma ei tea. Üks asi veel, mis sa hea ütlesid, et hästi sageli, tegelikult ma ei tea, kas sageli on, ma olen näinud kõrvalt seda, et kui ostetakse mingit aktsiat või ETF-i oma portfelli, siis esialgu on see hasartlanguse pealt juurde osta päris suur, eriti kui on siuke dividendi aktsia või mingi lemmik aktsia või ETF. Aga seal on nagu 2 asja, et esimene liigutus, mis iga investor või kaupleja teeb, kui ta mingi uue instrumendi leiab omale aktsia või ETF-i, siis mis iganes platvormi sa kasutad, vaata täis pikka graafikut.
ja protsentuaalselt mõõda ära, mis on kõige suuremad tipust põhjani liikumised ja põhjasest uute tippudeni, protsentuaalselt. Ja see annab sulle kohe aimu sellest, et kas see langus, mida sa praegu ostad, on ju, kui sa ostad iga 3 või 5% languse pealt ja arenevad riigid teevad tsükleid tavaliselt, -60, -80 näiteks, siis sa pead jätma seda rahavaru, et sa ei ostagi iga -5 või -10 pealt, isegi mitte -20 pealt, vaid pigem see samm on -25, -35. Näiteks mingi Tesla aktsia täpselt samamoodi või mingisugused väiksed kasvuaktsiad siin tehnoloogiasektoris. Et sõltuvalt sellest, kui suure kõikumisulatusega on see väärtpaber, mida sa vaatad, siis need sammud tulebki selle järgi ka paika seada. Ja arvatavasti, aga siin tekib see küsimus, et kas on investeerimine versus nagu puhtalt siuke tehniline spekuleerimine, kus sa fundamentaale ei vaata neid väljavaateid, vaid ongi puhtalt mingi PE taseme poole pealt ja tehnilise, siuke põhimõtteliselt nagu tehniline analüüsi poole pealt nagu neid otsuseid teed, et kas on see investeerimine, millega mina tahan isiklikult tegeleda. Aga jah, küsimused. Raha saab igate moodi teenida, et ma olen ka seda vaadanud, et ma tunnen inimesi isiklikult, kes ei tea, mida nad omavad portfellis, on ju, et nad kauplevad mingeid sümboleid, nad isegi ei tea, mis sümbolid neil tegelikult on. Ja okei, aktsiamaailmaks, aga krüptodes täpselt samamoodi, on ju. Et lihtsalt nagu graafikuid kaubeldi ja spekuleeriti seal, et igate moodi saab raha teenida. Ja ega see, kui me valime välja mõne ettevõtte, mis meile väga meeldib, loeme 3 aasta aruannet läbi ja iga kvartali tulemuste raportil hoiame silma peale, kas see ei tee ka sellest veel head investeeringut. Ja siin võib-olla ongi üks koht, kus hästi paslik koht öelda seda, et ma üldse ei propageeri seda lähenemist, et osta selle ettevõtte aktsiaid, mis sulle meeldib. A la, on ju, ma kasutan Selveri teenuseid või mul on Apple telefon, iPhone või mis iganes, absoluutselt ei propageeri, et minu arust see Peter Lynch'i raamat on siin hästi vale tõlgenduse saanud meil Eestis, et igast tarbijast võib saada investor, see on esimene samm alles, et see aktsia tuleb sinu radarile läbi selle, et sa vaatad, see on päris hea toode või see on väga mugav teenus, aga järgmine samm on seal siis see, et vaata, kas see ettevõte päriselt ka raha teenib, kas ta on kasumlik, kas ta kasvab, kust ta raha saab, et kasvada ja nii edasi. Tead, mul on selle kohta väga hea näide. Õudsalt meeldisid mulle Montoni riided, nii kvaliteetsed, kindlasti Baltikat tuleb osta. Ja see oli esimene väärtpaber, mida ma miinusega maha müüsin, sest see oli mingi 2000, ma ei teagi, 11, ma isegi ei mäleta, millalgi algusaegadel nagu sai ostetud, fundamentaalanalüüsi ma ei teinud, on ju. Toode on väga hea, ma töötasin Viru keskuses, ma käisin iga päev seal shoppamas, ja lõppude lõpuks tegelikult veidikene vaja lisatööd teha. Ja siis nüüd me kusjuures tuleme just selle väga huvitava teema juurde, et mis aktsiaid sa praegu vaatad, analüüsid, kas praegu pigem, ma ei tea, langenud kasvuaktsiaid võtad portfelli, ehk mis on sinu strateegia ja mis on mingid taktikalised ideed, kui sa jagad? Päris palju on nagu ajaga muutunud, et esialgu ma olingi puhtalt seal dividendimaksjate peal ja nagu loomulikult iga dividendi aktsiatesse investeerimisega algust tegev investor, esialgu sa tahaks justkui maksimeerida seda rahavoogu, mis sa saad iga oma investeeritud 100 või 1000 euro pealt. Sealt edasi ma sain aru, et mõistlik oleks ikkagi mingit kasvu üritada ka oma portfelli sisse ehitada, ehk siis tuli see dividendi kasvu investeerimine. Siis see rong sõitis tükk aega, kuni 2020 tekkis tunne, et aga äkki ma jään millestki maha, on ju, et äkki maailm ongi muutunud ja kõik kiikavadki sinna nende tarkvaraettevõtete poole, kogu see idusektor buumis meeletult ja siis ma otsustasin, et okei, mul on mingisugune osa portfellist ettevõtte alt, ma panen 30% umbes sinna. Tasapisi, järk-järgult muudkui õpin ja valin välja mingi rea aktsiaid, kui ma seda valdkonda ei tunne, siis võtan ETF-i ja nii läheb. Ja mis tähendab siis seda, et mõnes mõttes nüüd me oleme jõudnud olukorda, kus ma vaatan nii selliseid dividendi maksvaid aktsiaid, vaatan kasvuaktsiaid, ehk siis nad võivad olla kas kasumit teenivad, nad võivad olla ka dividendi välja maksvad, aga nad võivad olla ka siis negatiivse rahavooga ja kasumit mitte teenivad ettevõtted. Ja
ja lisaks on siis nüüd veel kolmas klots, mis on juurde tulnud, et aasta tagasi sai loodud see investeerimisklubi ehk miljoniklubi ja seal on meil hästi agarad osalised, kes tihtipeale kas omavahelistes aruteludes Discordis või videokõnedes küsivad mingite konkreetsete aktsiate kohta ja siis minu maailmapilt jälle avardub, et viimased head näited on siin Soome börsilt, et ettevõtjad, kes oma äriga toimetavad Soomes, on öelnud, et kuule, et ma siin kuulsin ja vaatasin, et selline ettevõte ja nii palju kukkunud, et äkki saad peale vaadata. Ja siis sealt tulevad need asjad nagu mulle, et ma ise ei vaata absoluutselt Skandinaavia poole, aga sealt nad siis on tulnud ja siis veel üks lisaklots siin head mõned aastad tagasi tuli sellest, et oli kinnisvarabuum, et kõik siin rääkisid üürikorterid 1, 2, 3, 4, 5 kamba peale või üksi vahet ei ole, on ju. Ja mitu korda võtsin Exceli ette ja vaatasin, et kas ma teen seda, siis mõtlen, mulle ei meeldi seda kipsi panna, mulle ei meeldi seal vuntsimas käia, see ei ole üldse minu... Peab remondimees olema. Ja üldse, ma ei tea, kuidagi hästi vastumeelne. Ja see oli see periood, kus ma siis avastasin, et börsil kauplevad kinnisvarafondid enda jaoks, et sai üks e-raamat isegi sellest kirjutatud ja isegi inglise keelde tõlgitud ja Amazonis on müügis muide. Kuidas müüb? Kuidas müüb? Praktiliselt üldse ei müü, sest enamus kasutavad seda mingit kindel lugemise versiooni on ju, et ma näen seda statistikat, et keegi on jälle lugenud siin 100 lehekülge või midagi. Aga neid klotse on täna nagu hästi palju, ehk siis mõnes mõttes ma justkui saan öelda, et ma vaatan nagu päris paljudesse suundadesse korraga on ju, nii nende investeeringutüüpide või ettevõtte tüüpide osas kui ka regioonide, et natuke on siin see Skandi tulnud, vanast ajast on mul endal Suurbritannia ja Mandri-Euroopa ka olnud dividendimaksjate valguses, USA nüüd nii dividendimaksjad kui kasvuaktsiad ja täna on Balti turult. Kuidas? Balti turult. Balti turg on asi, kus ma praktiliselt ise üldse ei hoia silma peal, kui meil sealt miljoniklubist mingisugused küsimused tulevad, siis ma olen aeg-ajalt kvartali tulemuste avalikustamisel teinud mingisuguseid analüüse ja hiljuti oli võimalus kõigile klubiliikmetele, kes tahtsid tekitada üks tasuta ligipääs. Ma ei teagi, kas see on leedukate või lätlaste firma, on üks portaal Investelligently, kus on kõik Balti turu aktsiad ja nende, ma ei tea, issand jumal, 10, 15, 20 aastat finantsandmeid, saad võtta sealt erinevaid suhtarvu, bilanss, kasumääraanded, kõik graafikuna. Ja siis ma ka nagu natukene käisin neid Balti ettevõtteid seal läbi. Aga mul oma portfellis praktiliselt ei ole. Mul on üks ettevõte, kus aeg-ajalt tekib mingit käivet ja seal ma olen otsustanud, et kuna tehingutasusid Balti börsil ei ole, et siis enamasti läheb see paari valitud Balti börsi aktsiasse ja ega siin mingit saladust ei ole, et ma olen sinna välja valinud Efteni ja LHV enda jaoks. Põhimõtteliselt sellised pigem nagu kasvupotentsiaaliga ettevõtted, mitte mingi kõrge dividenditootlus, vaid pigem Balti börsilt jah, et eks mul oma portfellis on nagu mõlemat, on nii neid tänaseid rahalehmi kui ka on neid siis dividende kasvatavaid ja kasvupotentsiaaliga asju. Aga kui sa siis küsid, et mis on täna radaril, siis me saame nüüd hästi pikalt sellest rääkida või kokkuvõtlikult. Selge on see, et nagu finantssektor on pihta saanud, on ju. Nii, paljud näevad siin ostuvõimalust. Ma ise pigem, kui ma midagi näen, siis ma näen kauplemisvõimalust, ostuvõimalust. Keeruline, Euroopas ei ole ju väga palju midagi juhtunud. Credit Suisse kukkus, Deutsche Bank on kukkumas, vaatame, mis sealt saab, on ju, et see torn on värisenud juba 15 aastat, minu jaoks Credit Suisse on värisenud 12 aastat, nüüd oli lihtsalt see liblika tiivalöök, on ju, mis pani asjale punkti. USA-s, see regionaalsete pankade pool, et seal tulevad mingisugused järelmõjud, mis mõjutavad kogu pangandussektorit pigem negatiivselt ja mõjutavad ka näiteks kinnisvarasektorit sealset pigem negatiivselt, et ma seal nagu investeerimisvõimalust ei näe ja ma pankades üldse ise tegelikult väga investeerimisvõimalust ja potentsiaali praegu ei näe, sellepärast et see panganduskriis, millega kriisid tavaliselt lõpevad, on ju, uued regulatsioonid, uus kruvi peale, mis tähendab seda, et kasumid kannatavad suure tõenäosusega vähemalt mõnda aega
ja teine pool on siis see, et laenu saajatele läheb laenu saamine kallimaks ja keerulisemaks. Et nagu keskpikas perspektiivis kuidagi ise sinna pangandusse praegu ei panustaks, samas on ju see teise ringi efekt on, et näiteks USA kinnisvarafondid Euroopas täpselt samamoodi, et siis ma vaatan nende REIT-ide ehk siis börsil kaubeldavate kinnisvarafondide poole täna päris palju ja seal on seda valikut, see ampluaa on suur. Meil on 11 majandussektorit, siis meil nende kinnisvarafondide puhul, ma ei mäleta, kas oli 9 või 13 erinevat alamsektorit. Me räägime siin näiteks REIT-idest, kes toimetavad ainult miniladudega või ainult haldavad kontorijooneid või ainult kaubanduskeskusi või ainult siis üks minu lemmikvaldkond olnud pikalt on industrial REITs ehk siis kõlab just kui oleks tegu tööstusparkidega, tegelikult on logistikakeskused ja sellised sorteerimiskeskused. Kui sa mõtled on ju selle e-kaubanduse arengu peale, mitte ainult siis see, et meil on Amazon, kes müüb seda kaupa, vaid ka Eesti näitel siis on ju Coop ja Selver, kes toovad sulle või Bauhof, kes toovad sulle kauba koju on ju kullerteenusega, siis täpselt samamoodi neid logistikakeskuseid on vaja, et see valdkond näiteks on seal üks, kus ma siis hoian silma peal ja kui intressid tõusevad, siis kinnisvarale halb uudis ja tekivad need ostuvõimalused siis läbi selle. Ja mul endal ka on mingid üksikud reidipositsioonid ka nagu Belgium, eesti keeles ma ei tea, Belgium näiteks. Jällegi, mul on mingid aktsiad, mida mulle meeldib hoida. Ma ei ole nendesse armunud, aga võib-olla oleks võinud nagu aktiivsemalt neid omada või valitseda selles mõttes, et osta või müüa õigetel hetkedel. Aga sisuliselt jah, reidid hetkel ikka selline miinus olnud, mis potentsiaalselt pikaajaliselt, kui need intressimäärad hakkavad langema, siis võiks nagu tähendada, et tulevikus nad võiksid paremat kasvu saada, kui need näiteks laenuintressimäärad nende jaoks vähenevad. Kuigi jah, lähitulevikus ega midagi nagu fantastilist nende kohta ei arva. Ja kusjuures sama finantssektori puhul, et ma arvan jah, lähitulevikus võib see sektor nagu läägida. Tegelikult mul on samamoodi, et ma vaatasin seda pankade ETF-i ja viimase kriisi ajal, peale kriisi tegelikult on tükk aega just nagu külg suunas ja hästi nagu odava hinnaga liikumist. Ja jällegi ma arvan, äkki see perspektiiv on seal 3-5 aasta pärast hoopis, ehk selline veidikene nagu pikaajalisem taktikaline positsioon, just kui vaadata seda nagu majandustsükli poole pealt. Aga jällegi, minu jaoks arvatavasti oleks ka väga väikse osakaaluga, sest siuke nagu poolkauplemine, mitte see, et mulle meeldib kuidagi, et sa investeerid ettevõttesse, mis on päriselt mitte see, et sulle meeldib nende tooted, vaid sulle meeldivad nende numbrid, et nad on head ettevõtted. Minu jaoks ikkagi see ESG, kui see ei ole enam niivõrd popp, aga selles mõttes mulle meeldib see, et see ettevõte peab päriselt maailmale nagu pigem kasu tooma kui kahju tooma, sest see on lihtsalt nagu pikaajaliselt ettevõtted, kes, ma ei tea, reostavad või tegelikult ongi mingi negatiivsed keskkonna või sotsiaalsete mõjudega, seal võib hakata jällegi tänu selle ESG regulatsiooni nende jaoks asi järjest keerulisemaks minema ja võib-olla seda nagu kasvu takistama. Aga jah, huvitavad ajad turul. See on üks huvitav valdkond, ma tean, et ma olen siin neid ESG teemal teinud väljahõikamisi, mis on võib-olla sinu mõttelaadiga suhteliselt risti vastupidised, et võib-olla ongi hea koht öelda, et ma ei ole kuidagi loodusvaenulik, et võib-olla ma seda ESG-d näen natuke läbi teise pilgu kui keskmine investor. Lihtsalt läbi selle, et ma olen juba nüüd saab öelda aastakümneid, seda vanust on lihtsalt nii palju, et näinud, kuidas need tsüklid tulevad ja lähevad ja ETF-ide maailmas, kunagi olid meil Smart Beta ETF-id, siis tulid Factor ETF-id, siis hakkas seltsimees nimega Larry Fink promoma neid ESG ETF. Mina näen seal ainult ühte asja, on ju. Nad 3-kordistasid oma kasumimarginaali, mida rohkem investorid need suunavad tava ETF-idest ESG-sse, seda kõrgem on nende kasum.
BlackRocki investorina ma teen nii, mulle meeldib see, on ju, et ma olen aastaid seda aktsiat omanud, ostan rõõmuga juurde ka, kui need arengud jätkuvad. Aga noh, võib-olla siis üks asi on veel, et siin selle sõja valguses ja toorainete tsükli valguses, siis mul on nagu hästi keeruline näha seda, kuidas seda ESG gaasipedaali täna hoitaks jätkuvalt nii põhjas, nagu on olnud viimased 5 või 7 aastat. Lihtsalt sellepärast, et see kaevandus ja naftasektor on nii alainvesteeritud, et sealt varem või hiljem peab kusagilt järgi andma ja siis tehakse järgi andmisi pigem nendes põhimõtetes lihtsalt sellepärast, et saada inflatsioon kontrolli alla, toormete hinnad natuke allapoole ja et neid toormeid üldse oleks, on ju, et tegelikult see mure siin terendab ka teatud asjadega, et noh, lihtsalt üks ikka huvitav fakt, et elektriautod vajavad 3-5 korda rohkem näiteks vaske, on ju. Täpselt samamoodi tuuliku püsti panemine versus kui palju ta toodab energiat versus traditsioonilisel moel selle energia genereerimine, jälle 4-5 korda rohkem teatud tüüpi metalle kaasa arvatud vaske. Ja mida rohkem surutakse seda taastuvenergia poolt ja pärsitakse seda kaevandusvõimsust, siis kuidas need asjad, need klotsid ei sobitu kokku, on ju. Ühelt poolt tekitad juurde vajadust tarbida seda metalli ja toorainet, teistpidi sa tõmbad alla tema pakkumise, et kusagil midagi varsti nagu murdub ja mis on siis veel kuidagi keeruline on see, et kui vanasti sai kaevanduse lahti 2-3 aastaga, siis nüüd kui ma loen oma portfelli ettevõtete kvartali tulemusi, siis nad ütlevad 8 aastat, on ju. Selles mõttes, see teema, jätkusuutlikkuse teema on hästi huvitav teema, kusjuures siis, kui ma aastal 2020 lugesin Larry Fink, BlackRocki maailma suurima varahaldusettevõtte juht, annab siukest igastast kirja, on ju. Ja siis tol aastal ta oli nagu mega, et me peame investeerima ESG-desse ja põhimõtteliselt järgmised ükssarvikud tulevadki puhtalt nagu selle madala süsiniku tehnoloogia ettevõtetest ja climate ettevõtetest. Ja viimane kiri sellest aastast oli see, et we will not be environmental police, et selles mõttes. Ja kusjuures viimane uudis, mis ma lugesin alles eile, et Financial Times ütlebki, et sisuliselt hulgaliselt neid ESG ETF-i saavad downgraded ja võetakse ESG lipikut ära, sest minu jaoks nagu point jätkusuutliku investeerimisel on tegelikult see, et number 1, siis kui sa teed neid otsuseid, see on nagu loogiline, tegelikult ka ise võtad arvesse ju mingid maineriskid, et kui kuskil tehakse salajaselt, ma ei tea, reostust, siis selge on see, et see on ettevõttele risk, et ma ei tea, tulevikus tuleb mingi regulatsioon, mis teeb asja nagu halvemaks, kallimaks ja nii edasi, ja tänu sellele võib aktsia nagu kannatada. Et see on siuke nagu ESG riskidega arvestamine. Siis teine pool on see, et kui sa puhtalt ostad ja müüd järelturul, nagu mis sellest muutub? Selles mõttes jätkusuutlikkusele on hea mõju, kui näiteks IPO-del päriselt rohelised ettevõtted või rohelisemad või need, kel on parim ESG või ESG juhtimine, saavad näiteks rohkem investoreid, saavad kallima hinnaga välja tulla või näiteks ongi, ma ei tea, saavad rohkem raha kaasata, see on nagu otsene mõju. Ja näiteks, kui me räägime nagu esmainvesteeringutest, näiteks võlakirjade valimine, IPO-d, seal mul on nagu siuke ESG filter peal, et ma tegelikult tahan, et need ettevõtted oleksid nagu head maailmale, mitte see, et nagu ma riske vaatan, vaid ma tahan, et päriselt kuidagi, ma ei tea, parandaks maailmat teoorias, aga mitte alati ma jällegi ei vaata. Aga teiselt poolt, kui me räägime lihtsalt, et kas osta semikonduktorit, see on siuke nagu numbrite mängimine, see ettevõtted enam ei puuduta otseselt, mis seal aktsia hinnaga nagu toimub. Ettevõtte raha on juba kaasanud. Jah, see ESG nagu mõjutab selle, ma ei tea, laenu intresse võib-olla, et rohelised laenud on soodsamad laenud. Ja tegelikult, kui me tahame ja hoolime päriselt keskkonnas, siis tegelikult, mis oleks vaja, on see, et me nagu rakendame stewardship'i ja päriselt, ma ei tea, lähme hääletame ja ütleme, et kuulge, kus on teie ESG strateegia, ma ei ole seda näinud ja nagu kritiseerime ettevõtteid, et nad päriselt nagu midagi hakkaks tegema. Sest ja näiteks kauplemisel ESG-d arvesse võtta,
jah, nii et ma sinuga nõus, BlackRock on selle pealt väga palju raha teeninud, on ju nende sustainability, head of sustainability Tariq, tema oli ju see whistleblower, kes nagu ütles, et see on kõik tegelikult lihtsalt mingi greenwash, teenitakse väga suurt kasumit selle pealt. Ja see laine oli hästi nagu suur ja popp, aga nüüd alles nad hakkavad nagu vaatama, et oi, no mis ETF ikkagi saab seda ESG nagu nime silti kanda, mis mitte. Ja järjest need regulatsioonid tulevad, nii et ma olen sinuga täiesti päri. ESG mõttes on väga huvitav tulevik ees, sest ma eile lugesin ka, et näiteks see kaevandus 10% süsiniku jalajäljest nagu vastutab ja tänu sellele, et nüüd aastast 2035 uued autod peavad olema tegelikult kõik elektriautod. Täpselt. Nagu kas peaks tegelikult kaevandusse investeerima ja väga kiiresti tegelikult, ma ei tea, tead, kellel on hea ärivõimalus? Ettevõtetele, kes suudavad kaevandusi rohelisemaks muuta, selles mõttes, et nagu vähendavad ja nad teevad ESG juhtimist või pakuvad neid mingit lahendusi, kuidas süsinikku vähendada. Vot seal on jõhkralt hea ärivõimalus ja põhimõtteliselt clean tech. Aga kõik muu on jah, tavainvestori ja investori jaoks. Ma pigem soodustan ja agiteerin, et jah, võtame jätkusuutlikkust arvesse siis, kui me päriselt aktsiat hoiame ja ma ei tea, käime koosolekul, numbreid analüüsime või esmakordselt valime, aga fondide seas nõustun täiega, et mul on sama, et nagu kui ma siin rääkisin nagu kuidagi väga agaralt nendest kaevandus ja energiasektori ettevõtetest, siis noh, see ongi siuke objektiivne analüütiku pilk ja investorina ma tunnengi, et see on siuke nii ja naa kogu seda asja arvesse võtta. Ainult on ju esmase kapitali kaasamise puhul tundub see mõistlik, aga noh, ma ütlengi, et isikuna ise ma panen maha oma enda kartuli ja porgandi ja oma nõunaaeda ja nii edasi, et üritan oma toitu kasvatada ja komposteerida, et noh, inimesena ma olen nagu igatipidi teistsuguse meelelaadiga, aga investorina jah, täna on ju seal, nagu me rääkisime siin. Nii, aga ma vaatan, et meil on aeg juba lennanud, kus juures üks küsimus tuli, et mis oli selle lehe nimi, kus sai vaadata Balti ettevõtete mineviku graafikud ja numbreid? Selle nimi on Investelligently, just kui pange need kaks sõna kokku, invest ja intelligently ja siis te leiate ja see on tasuline portaal tegelikult. Nad pidid tulema nüüd siin kas märtsis või aprillis välja uue versiooniga ja et see vana oli natukene kirju oli, ma võin öelda, et seal oli maru palju andmeid, aga veits võttis silme eest nagu kirjuks. Ja aitäh Andrus sulle. Andrus siin vahepeal kirjutas ka, et kas me siis oleme seal Miljoniklubis virtuaalsed, et no me oleme virtuaalsed sellepärast, et me käime koos enamasti Zoomi vahendusel, et ma loodan, et sa Andrus mõistad. Aga õige pea saame ju ka saali kokkutulekuga. Väga hea portaal, ma ise olen vaadanud Enlight Research, et selles mõttes, kes Balti börsi vastu huvi tunnevad, Enlight Research on see koht, kus saab sisuliselt tasuta analüüse päris nagu deepilt finantsprognoose ettevõtete lõikes. Mitte kõikide kohta, aga enamiku kohta. Nii, aga hakkame kokku tõmbama. Anna meile, ma ei tea, 3 soovitust või sinu 3 õppetundi, mida sa tahaks, et investorid võiksid kaasa võtta, et olla paremad investorid. Tead, mõnes mõttes ma ütlen, et see õppetundide jagamine on veits siuke vaimlemine, et maru tore on kuulata, mida siis teised on õppinud ja kus nad on äpardunud, aga noh, nagu see ei vii nagu kuhugi, seal ei ole tegelikult mingit praktilist kasu, see on meelelahutuslik, et kõige olulisem soovitus on see, et alusta kohe täna heade ja toetavate rahaharjumuste loomisega. Ehk siis, kui täna ei ole investeerimisvõimekust, siis saa aru, kui palju tuleb sisse, kui palju läheb välja, siis sa saad aru, et tegelikult on 5 kasvukontole või roburifondidesse on võimalik või 10. Et need head toetavad rahaharjumused, iga palgatõus, iga preemia, sõltuvalt siis sellest karmiduse astmest, vähemalt pool säästudeks investeeringuteks, pigem isegi 2/3 on ju, see on see minu kuidagi mõttelaad ja meelelaad olnud läbi aja ja siis
siis jälle asi, mis on sihuke soovitus julgustuseks, et kõik muutub. Sina ise ka muutud, sinu karakter muutub, see, mida sa soovid ja vajad, see muutub. Igapäevaelus täpselt samamoodi, on ju. Ja täpselt samamoodi ka investeerimises. Ehk siis see investeerimisportfell, mille sa kunagi üles ehitasid või mida sa täna teed, see ei pruugi olla igavene. Et aasta pärast sa saadki aru, et midagi on minus muutunud, on ju. Minul muutus see mõttemaailm, riskitaluvus, perspektiiv asjades, et mida ma päriselt tahan. Ja sellest tingituna hakkas ka muutuma portfelli sisu, on ju. Et jah, see mindseti pool, et see puudutab nii investeerimist kui tegelikult ka toimetamist töövallas või ettevõtluse vallas, et ma oma nahal näen, et ükski aasta ei ole sarnane eelmisega, et nagu iga aasta või vähemalt siis siuksed 3-5 aastased tsüklid on, kus justkui sa teed nagu ühte asja ühte moodi ja siis ükskõik, kas see võimalus saab läbi või endal kuidagi midagi põleb seal on ju ära ja on soov otsida mingeid uusi väljakutseid, uusi lähenemisi, areneda ja liikuda uutes suundades edasi, et seda ei tasu karta, sellele ei tasu vastu võidelda, vaid seda tuleb niimoodi avatult vastu võtta, et nii me areneme nii investorina, nii inimesena kui ka siis meie rahaasjad on ju arenevad läbi selle ja saavad paremale kursile. Ma arvan, et see oli nagu tegelikult väga hea õppetund, et kõik muutub. Eesmärgile tuleb olla fokuseeritud ja lähtuvalt sellest nagu vaadata, et kas sa teed seda, mida sa soovid ja kas see toob seda tulemust, mida sa soovid. Nii et aitäh selle eest. Ja sinuga me näeme veel. Aha, ja me näeme. Kas ma võin enne öelda paar asja? Ma kirjutasin omale üles paar mõtet, mida ma tahan jagada või sellist paar aspekti, mis on võib-olla praktilised ja inimestele kasulikud, et ma hiljuti avastasin ise, ma ei tea, kui palju sinu jälgijatest, kui palju teil on Interactive Brokersi konto. Ma hiljuti avastasin selle, et see Interactive Brokersi konto, mille ma avasin eelmisel aastal, kuigi ma täitsin ära USA maksuvormi 2V8 PEN, siis minult on maha võetud 30% tulumaksu. Ja see ei olnud ainult mitte mina, vaid on veel neid inimesi. Ja ehk kõik, kellel on värskelt avatud IB konto, miige kontrollige üle USA dividendi aktsiate puhul, kui palju teilt tulumaksu on kinni peetud. Kui on 30, siis kirjutage ja öelge, et mul on maksuvorm täidetud, tahaks saada poole soodsamalt. Ja see on väga hea. Selles mõttes mina olen siin järjest tegelikult need IB kontosid avanud. Enamasti jah, ETF-ide ostude jaoks, aga hea point, et USA poole pealt. Ja seal ma arvan kõige raskem koht, et päriselt on vaja nagu ise arvutada. Seal ei ole kuskil nagu kirjas selle protsendi määra. Nii et kes on hiljuti IB kontot teinud, siis arvutage korraks läbi, et kas seal tuleb 15 või rohkem. Täpselt. Nii, aga meie järgmine kohtumine sinuga toimub 29. aprill. On ju? 29. aprill me tuleme Tartusse. Ma ei tea, kui palju üldse Tartus investeerimisalaseid üritusi on, ei ole. Tean, et Tartu Ülikool midagi tegi, on ju? Praegu ise ka ei tea, et olid siin aastad enne pandeemiat, ma tegin ise täitsa siin saalikoolitusi ja oli see investeerimisklubi siin ju aktiivne aga praegu on, jah, ei tea, privaatses ringis tõenäoliselt neid mastermind gruppe toimetab, aga avalikke üritusi ei tea, kuigi eelmisel nädalavahetusel nägin Jaak Roosaaret siin ühes restoranis ja ütles, et ta käis just Tartu raamatukogus rääkimas ja oli ainult 5 eakat investeerimishuvilist ja oli natuke pettunud. Nii, no ma loodan, et meie kohtumisele tuleb veidikene rohkem ja meil tegelikult tuleb selline suurem investeerimisalane üritus 29. aprill, see on laupäev, kus me hommikupoolel räägime, mina räägin, sina räägid, vaatame, kas keegi tuleb veel, räägime investeerimisest alates sellest, kuidas alustada ja sinuga arvatavasti ma tahaks rääkida väärtpaberite valikust, sest sul on seda kogemust kindlasti, mida inimesed tahavad kuulata ja omandada, just kuidas raha mitte kaotada väärtpaberite valikul ja mulle hästi meeldis mõttelaadi muutus, ma arvan, see on nagu suuremat sorti asi, mis tasub ette võtta ja selline väike audit teha.
Kas Pärnus ka millalgi sellist üritust toimuda võiks? Jaa, selles mõttes meil on 29. aprill on Tartu üritus. Piletid on saadaval manismartermi.eu Facebookis. Räägime investeerimisest Tartus. Kui te otsite, see üritus on täitsa väljas, pileteid saate osta ja me teeme seal kusjuures ka niimoodi. Nagu sa ütlesid, see kogukond vaata on ülimalt oluline, sest mina ise tunnen, et kui sul on mingi vastutuspartner, kas on elukaaslane, siis on nagu super vaata, kui sa saad investeerimisest rääkida. Kui sul on sinu klubi, see on ka super vaata, või mingi blogi, et miks blogisid peetakse, ongi see, et sul on deadline, sa pead nagu vaatama, et kuidas sul rahaasjadel läheb. Siis ka Tartus ja Pärnus me teeme neid üritusi ja me teeme seal siuke kohvipausi, millal on võimalik päriselt endale investeerimissõpru ka hankida selleks, et koos liikuma hakata. Ja mul on siin varasematest kursustest, need grupid jätkuvalt toimivad, kusjuures inimesed, täiesti võõrad inimesed. Me saime kokku, nad olid isegi nagu iseloomu poolest erinevad, võib-olla nad töötavad erinevates kohtades on ju, erinevad nagu probleemid, me välja arvatud mingi lapsed võivad selline ühine teema olla või karjäär, aga see raha teemal saadakse kokku, antakse aru, koos analüüsitakse on ju, jagatakse uudiseid, nagu me siin sinuga on ju, et see tekitab inimeste vahel sünergiat, mis on väga-väga äge. Sealt see sünergia, mis sealt tekib, on selles suhtes ka huvitav, et näiteks seal Miljoni klubis meil hiljuti on olnud, et kui siin see chat GPT teema oli, siis ma hõikasin välja, et kas meil on siin IT-inimesi, palun kommenteerige, on ju, kõik need uudised, et nüüd kõik hakkavad üleöö pingi kasutama ehk Microsofti otsingumootorit ja Google'it mitte. Siis sealt tuli kohe sellist ekspert sisu, siis meil olid fookuses tervishoiusektori aktsiad, kus investeerimishuviline, kes oli omale analüüsimetoodikat selgeks teinud ja oli juhtumisi arst, rääkis meile siis tervishoiusektori ja ravimifirmade aktsiatest, mis on nagu täiesti teistsugune lisandväärtus on ju, et sealt see sünergia tekib. Just, et seega need üritused, ma olen nagu teinud neid veidike nii kaasama, et sa ei tule lihtsalt sisse kuulama, on ju, et esiteks saab küsimusi esitada, ole valmis, on ju, sa oled juba moraalselt valmis loodetavasti, Märten, vastama eritavatele küsimustele. Alati. Ja päriselt inimestega suhelda, et koos hakata liikuma, nii et kõik, kes on Tartus 29.04, 29. aprill, palun Veespaas toimub seminari ruumis, räägime investeerimisest ja Pärnus on 13. mai ja seal meil tulevad rääkima mikroinvestor ja ka Liisi Kirch, nii et olete väga oodatud uusi investeerimissõpru leidma ja ka targemaks saama investeerimisest. Ja kui sa oled ka Võrust või Põlvast või Viljandist või Jõgevalt või Türist, siis Tartu on ikkagi väga lähedal. Jaa, kindlasti. Peaks kuidagi nende kohtadeni ka jõudma. Kus Pärnusse toimub, meil on Strand hotellis. Aga jällegi, minu kodulehel manismartermi.eu kõik informatiivne, administratiivne pool on väljas, nii et kirjutage. Võib Märtenile kirjutada, mulle kirjutada. Ja siis näeme tulevikus. Aitäh sulle, Märten, et olid hommikul meiega jagama investeerimistarkusi. Ma juba ootan meie kohtumist, et jätkatas nagu veel võib-olla detailsemalt, et kuidas ikka finantsaruanned. Jah, et nagu jagada inimestele, kuidas päriselt ikkagi väärtpabereid valida, eriti praegu, kus võivad segased ajad olla. Nii et mul on hea meel, et sa olid meiega ja näeme teiega tulevikus. Saates me ei anna investeerimissoovitusi ega kutsu sind väärtpaberit ostma ega müüma või muid investeerimistehinguid tegema. Küll aga kutsun ma sind üles õppima ja tegema vajalikke samme selleks, et enda rahalist heaolu parandada. Kogu saade teabe on informatiivne ning enne investeerimisotsuste langetamist palun tee omapoolne analüüs.